Karbi Students Association lake Karbi akhei amoi arbung. Bonta Karbi Lo Charli Asong kachethakjam pen apot Karbi akhei atum non apor prungjin prungjan ason nangmandetsi Karbi Students Association komantusi isivet kedoji pura solangdo Karbi arat tovar cholangphrong. Lasonsi kachethakjam Karbi Lo Charli Asong atum isivet kepadoji aphan pura Karbi Rong Asar Amei thihek pen KRAA pen chepatirpiponsi kedamtang Jakhongpo niphai 31 arni Diphu rongsopi Diphu Club along do-an a KSA mate Karbi Students Association atum aphan mei pangrumpon. Bangso amei along phaponsi KSA isivet dovek nangji pura arsikjit pen chingki chethan padoponlo. Bangso pen aphi KSA isivet dopo pura ropli KSA atum abang ridak chipiponlo. Bonta KSA Sumit Aro atum abang ridak chipi kangkesi mei jutje ako pen vangpet. Lasi kopi apotsi KSA Sumit Aro atum ridak chipi kangkedet mate Karbi Rong Asar Amei atum KSA aphan dictate pen tum ruprup tum rairai kether kehap pen nangkepangrumji pu along ke chedondun thekthe pusi pherangke amei along pen ningjepon. Thekthe, chedon thekthe karon ke lo, symbol lagi thekthe li, KSA kam klem nolite, KSA thaki ki labh ase? Jose KSA amethang te jose KSA mobilization aro arim jiseng longle KSA nemsek li pi akam lo po. Chingrum pelo to Thomson, Jameson, Samson, non ma lapu ke, komat Inglongpho ke, Mirjeng bro. Chingrum pelo. Ta latum rongru ronglelo. KSA aro arim keseng ke kradop si klem pute. KSA kopilo klem kopilo ali do. Latum KSA pusi pu ni ma. Penap ke nangtum klem longle po lake KSA a power aphan kosonlo po. Kithi. KSA nationality organization, jatiyo hongothon, laphan keberji aphan kabor-i isi horojontro lake. Hoitu KSA ajoine, hoitu Inglongpho KSA ajoine tahai, hoitu Sumira KSA ajoine tahai, hoitu Thomson KSA ajoine tahai, ba Jameson Samson ajoine tahai, komatne inut aphan sungtanglo. Laso apotsi latum aphan keberji aphansi KSA pavirdeji akamsi keklemsi. KSA kepavir akam itum kroikre si. Suhi pipe laso kachingkrum, jitu a model, itum pilo mati so model he. So model ateng isi ta chokche, lasi suhi pipe lake. Lapen Thomson, Jameson, Samson, Mirjeng ta penap pen laso election chepaklang thai. Laso atengsi latum kroi-un pute lake latum alam ke. Karbi Students Association mate KSA amaiphu atum aphan bongchin bongkrok arnam kipu ahut KSA aphan ahirjuno nangkipiji KRAA atum komatlo. Lapen KRAA atum aphan komatsi bidi sore kipidunlo, lake BJP a party atum abidi pusi pherangke amei along jongpon. La 31st July 2024 arni masi ad hoc sengdet nangpo. La-an a pressure menmen masi sengdet ning. Thang pamatha apor ave. Kosonsi rong asar amei atum keningje hai. Dak henlo sorkar latum aphi sorkar do. Dak puthulo bo, dak puthulo KSA ropho. Ropho aphan dak kepangrum chief convener aphan ke lottery pensi pathui di. Lottery pensi pathui. La-an big organization si underestimate lottery pathupo. Lottery pathulote komatne abangsi longrongpo. Hoitu government ning kehang abangsi longdaipo pulote. La non klem bom ke son deprive pre teji ma. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.